Sair yang balam jobarabah, balam lalu barabah mandi. Sair yang salam sarato sambah, salam lalu sambah kembali. Mano sugalo ninek jomama, urang gadang basa batua, suluh bendang dalam nagari. Ampun diminta banyak-banyak kepada dewan juri, sarato penonton kasado. Tiba di kami anak randai, grup banamu sinar tampalo, pimpinan kami awang jamaris di daerah nagari Padang Lawe, dalam kecamatan Koto Tujuh, dalam kabupaten Sijunjung Talatanya. Kami kagak bukannya pandai, tapi membangki kesenian lama, seni budaya anak nagari. Lurihlah jalan ke Bukit Gombak, pasimpang jalan ke Bukit Salam. Randai kami bawa tagak, membawa cerita Sultan Malan. Kato putui rundiang salasai, randai disambung jugurindang.
Mande kandung badan dek deneng. Ampun kan malah diri deneng. Sakali gawa baribu ampun. Ado nak kato deneng sampaikan. Ado kapado diri mande. Anak kandung Sultan Malano, apa nantaraso di dalam hati, nan maugiah di dalam pamikiran. Tolong jalekan kabake mandehna, hati di dalam nasamosana, saja di dalam pamikiran. Mandeh juo dek badan deneng. Jiko ba itu kato mande dangala kato dari dene. Allah lamo dene hidup di rumah mande bagun buah je mande kanduang. Kini tanie nak berjalan nak barangke tinggalkan kampung. Itulah kato dari dene mande ba adik mande tantang hidup. Anak kandung Sultan Malano, bari rasanya hati mandehna, malapih malano pai bajalan. Elok lagi to samo di rumah, daripada kita berpisah. Kalau ba itu kato mande iyo pulo malah kironyo. Tapi samantang pun ba itu mande walaupun kini dene bajalan lambe jelamo ke pulang juo. Anak kandung Sultan Malano, anak kandung diri mande, jika gerejo hati buyung, nabarake tinggalkan kampung, sungguh pencemari hati nak. Mana juo buyung berjalan,
si kujuh balanang kabeh mani kambang lamungo parawitan jiko lemu juh mande malape pa ayam pulang kapawitan tarago hari alung tinggi bana denai bajalan malah dahulu Manolah buyong Sultan Malai kamanakan dek dirinya apa tujuan jong kasih dek datang sadang baki tolong jalekan kabar itu mama kan doang daripada nenek jiko ba itu kata mama dangalah kato dari nenek mangkonya nenek datang kamari mak nenek disuruh dek mandekan doang untuk menurut mama kandung untuk meminta petunjuk Jepang aja sarato pitua dari mama untuk kabaka dan hebat jalan itu muka sui denai datang kamari mak ba adik mama tentang itu oh buyong Sultan Malai apa kok sabar karan dek taniai pai marang hidup di rantau bukan nusana banyak rintangan jol halangan itu contohnya kabuyong halang kalau ba itu kata mama iyo pulo malah kironya tapi semantang pun ba itu mak mangkonya taniye nak marantau nak mencari pengalaman itu muka sui denai pai marantau mak ba adik mama tantang itu kalau ba itu kata buyong janganlah pesan dari mama jika buyong pai ka pulau hiu bali baranak bali ikan panjang bali dahulu jika buyong pai marantau ibu cari dun sana cari induk samang cari dahulu rajo bana awak di nagari namun dirantau dagang jual musuh usah dicari-cari carilah kawan tampek baliyo koklah tiba buyong dirantau mabuk sarato judi usaha itu na buyong tampuah ndak ada orang nang kayo dek bajudi indak ada orang salamai dek mabuk-mabukan kok ba itu dapet dek buyong mama ndak setuju tentang itu kalau ba itu kata mama ragu juga dan mamilenya antah nan mano kadane pakai antah nan mano kadane turui dek mama tolong jalehkan nak sanang di dalam hati sajuk di dalam pemikiran kalau ba itu kata buyong iyo pulo malah kironya danga dek buyong elok-elok nak mama nyatukan mana kok kita hidup di dunia nanti nggak nampe para lu tahu raso jo pareso tahu malu na jo sopan kok tiba waktu sumbayang usah tinggalkan itu kunci kasadonya paham dek buyong tentang itu jika ba itu kata mama sabana sanang di dalam hati sajuk di dalam pemikiran limbak nan daripada itu
pahamlah dane kasadonyo. Satitia indak kahilang mak, sabari indak kalupo. Tarago hari alum patang bana, dane bajalan hanya lai. Senang hatinya usut tanah malandun dan madam bebi tunjuan dema oi jopi ngaja oi nde jopi ngaja oi nanalati mo garana di sana dema andai la jatuh dema lai masuk itu oi nde masuk itu. Anak kandung si Kiresi agak kamari agak salanta. Aduh runjang manik itu. Aduh kagadan diri. Mendeh kandung badan dari situ. Tasiro darah di dada mendeh. Kumandang tubuhan satu. Ngamak sadarung pasadun. Apa kok sabab karena dek main bau sedang batu, dek dipanggil sedang batu, dek mande tolong jelekan hati di dalam nak nyesang, sajuk di dalam hati. Jika itu kata anak, dong ada anak ayah kata kami. Tipak di diri kami berdua nak. Kan bayi kadang kurang. Bayi mencari titi untuk pembali nagari makan. Tipak di diri badan sini. Kami nak minta tolong gubalo kabau. Bagu balo kabau sehari besok. Itulah kata dari ayah nak. Paham deh anak kasadonyo. Ayah kandung badan di situ. Jika pak itu kata ayah, tiba di badan diri situ. Indahlah Siti kemarin. Tapi samantang pun itu. Pabilo ayah jomande kabarake. Kalau pak itu kata ayah, besok pagi kau barangke. Tarago hari alam tiba. Mandeh memasak barangke. Indak disangko ka bakudo dia. Bakudo kancang malah lari dia. Indak disangko ka basuo dia. Kita basuo ditampek nangkok. Kok dicaliak dipandang. Adik apa tambah kami dua. Kok kadi imbau dia. Namo adik alumni jale. Kok lai buliah dan hebat tanyo.
sia namo urang imbau kan. Coba dak dosa namo tuan. Asak tigo sarangga. Kok taraga tanyolah namo tuan. Maklumlah itu indah sabar. Nak duo pantun sairing. Dan adek tuan sabuan lain. Ramilah urang katamparuh. Rami de anak urang kumai. Jiko tuan batayo namo ambo banamo Siti Rosana. Tapi samantang pun itu, apa tujuan tuan batayo? Adik kandung Siti Rosani lurih lah dalam kakotoran aja. Di sinan ado pasimpang duo. Dene tanie nama bau aja dia. Untuk ketumpangan hidup dunia akhirat kaganti payung panji dalam saruko. Itu mukaswi dan ema imbau dia. Ba ada aja tentang itu. Ramilah orang tapi yang kudo tuan. Rami de anak muda-muda. Hari nan sadang tengah hari. Indak mungkin tuan kama mau ambo. Ambo orang bangsa di dunia. Mangku tukang bubalo dalam hidup. Rami lah orang di taloso dia. Rami de anak muda-muda. Jiko adik lai kapicayo dia. Kita buat janji baru. Ba adik-adik tentang itu. Jika mbak itu kata tuan, apalah janji nan kita buat? Kalau mbak itu kata adik, danalah kata dari danai. Lurihlah jalan kasubalin dia. Di sinan ado pasimpang tigo. Ikolah kain kaganti badan dia. Untuk pacitan kita baduo. Janji arek karanglah sudah dia. Indaklah puak nanda hujan. Indak lakang nandek pane. Itulah janji dari dene dia. Pahamlah aja kasadonyo. Jika mbak itu kata tuan, jangan dek tuan dari situ. Apa katungke kasubarang tuan? Ambillah rantian si kulit merah. Apa kaube kasih sayang tuan? Ambillah cincin di jarinya. Nak duo pantun sairing. Dan adek tuan sabuah lain. Rami lapasa bukit ini. Ateh bawa kadayan lain. Ko indak tuan takabamati. Haram ditukar jona lain. Adik kandung Siti Rosani. Jiko ba itu kata adik. Sabana sanang di dalam hati. Tarago hari alung patang bana. Eloklah kita mengurung malah dahulu. Tasiro dara Siti Rosani mandangkan to Sultan Malano sayang sasutu lagi ronyo samo dina ngacuri tonyo tuanoi ngacuri tonyo. Mandeh kandung badan dek situ. Aduh pun sabab karena dek manjalan ayah Jumande sedang begini. Nak menyampaikan muka hati. Ba adek ayah sarap Jumande. Jiko ba itu kata anak. Elok sugiro anak katokan.
Apa yang terasa di dalam hati, nama ugia dalam pemikiran. Ayah kandung badan dek Siti. Jiko ba itu kato ayah. Nak Siti katokan nama. Jiko dicaliak di pandangan. Tiba di badan diri Siti. Allah batambah gadang jua. Ba itu puluh kejo umur Siti. Limba nandari pado itu. Tiba di badan diri Siti. Nak baju jongan kamangana. Ba adik ayah tentang itu. Jika itu kata anak, ayah kan setuju tentang itu. Tapi samantang pumba itu nak, ayah nak bertanya puluh bakira mulu. Ayah kandung badan dek kami. Jika ba itu kata ayah, apa nakan ayah tanyakan ke bake denai. Dek ayah tolong katakan, nak sanang di dalam hati, sajuk di dalam pemikiran. Jika itu kata buyong, dengar dek buyong elok-elok. Simakkan dek buyong jale-jale. Tantangan dikata Siti Rosani. Nak bajunjungan ke bakirang mudo. Tapi samantang pomba itu, di mana ke kampung Jonagari. Siapa nama orang mudo? Siapa nama ayah Jomandera mudo? Itulah kata dari dene. Paham derang mudo kasadonya. Kalau pak itu kata ayah, tantangan dikata Siti tadi sesuai pulo jadi di dene. Tapi samantang pun pak itu ya, jika kampung yang ditanyakan, dene yang tinggal di kotorana dalam nagari Padang Lawe. Jika namo yang ditanyakan, dene bernama Sultan Malano. Jika ayah yang ditanyakan, ayah bernama Bagindo Rajo. Tiba di badan diri dene, ditinggalkan di ayah samajak ketek. Jika mandeh yang ditanyakan, mandeh bernama Siti Ramala. Hah? Siti Ramala. Rasiro darah di dada. Kamang rasoyo di dalam hati. Mandanga kato dari dulu. Tiba di diri Siti Ramala. Kakak kandung dek diri aku. Abo bernama Siti Raisa. Anak bernama Siti Rosani. Abo berdua beradik zaman dulu. Tiba di diri kalian berdua. Berdua beradik malah kira. Inalah patui kalian kembalikan. Astagfirullah. Mujur le capek itu jale. Kakak beradik kalian malah kiranya. Mulai saja begini nako. Kalian dah boleh jalan berdua. Sebelum hari alum bana malam bana kita naik ke rumah. Adik kandung Siti Rosani, jika dicalik dipandangi, tiba di badan kita berdua dia. Indaklah patui kamanika, kakak beradik malah kiranya. Sayang sesuku orang namakan. Tuan kandung Sultan Malano. Tagamang rasanya dalam hati Tuan. Mandanga kato dari Tuan. Dan sangko santan juta nuli Tuan. Kironyo ayah nan batuangkan. Dan sangko kasih menjadi Tuan. Kiro dek Tuan batinggalkan. Tak dua pantun sairian. Danga dek Tuan
adik kandung. Manalah kalian nombor 2? Apa tujuan jemu kasih dia menghadang kami sedang pak kini? Si pasan di bawah kami mulu di barang kata rata alam leban kami cari doang ke petaka. Di Pariaman orang tabui dibuang kalawitan saat apa halam dan kasuri buka langkah ada kalian dari sini. Nanku ado jarum nan patah usah dilata dalam padilatakan saja di pamatang. Nanku ado katunan salah usah disimpan dalam hati, buangkan saja ke belakang sana. Rami pasanyo Tanjung Ampalu, Rami de anak kampung dalam marinan sadang patang-patang. Randai sakitu mela dulu, kami sudahi joa salam. Talempong mair yang di belakang sana.